Guwahati along kedo lo kecharli do-an along tin a-institute, college, university along pen chingrumsi Karbi do-an Karbi Students Boys Hostel, Ambikagiri Nagar, Guwahati along GGKSA election mate kilik kepadopon ahut vote jokponlo. Angton voters aphai lake 274 do. Laso along kejapon abangphu lake Boris Singjai, Chief Election Commissioner lapen Returning Officer arpu along kacherapdun lake Verang Terang, Chundor Milik, Julie Beypi, Alonka Beypi, Solomon Timung lapen Anthony Rongpi atum pensi lang chariponlo. Lason thakthaksi kilik mesen me-et pen kechun pameji aphan kelang charidun mate observer arpu along kacherapdun lake Longnit Terang, APS, AIGP Assam, Harkiri Phangcho, Junior Assistant, alanglitum kacherap chetodun pen ajoksi kilik mesen pen pechunlong pamelo. Lapen bangso kilik along kachepahaidun abangphu abangphi atum amen ke lapuson henlo. Maiphu arpu along Sengkan Hanse, dun maiphu arpu along Kangthim Ronghang, kongchunbang arpu along Sarkiri Tisso, rap kongchunbang arpu along Harlongbi Teron, Cultural Secretary Ruptalin Timungpi, alangli lake uncontested pensi chepahaiponlo. Lapen Finance Secretary Aristotle Milik, Treasurer Abolon Bey, alangli sitame uncontested pensi chepahaiponlo. Lapen Publicity Secretary Sarjinong Timung, alangli sitame uncontested pensi chepahaiponlo. Organizing Secretary Birju Hanse, alangli sitame uncontested pensi chepahaiponlo. Major Sports Secretary Atu Rongphar, Minor Sports Secretary Ritupon Rongpi, Magazine Secretary Kabin Terangpi, Social Service Secretary Sarcherai Teron, Office Secretary cum Monitor Karbi Students Boys Hostels mate KSBH Songsar Bey atum pensi arpu chepalongponlo. News report, Karbi Anglong Live.